Var şöyle. Biz 73'lerde Hizmet Vakfı kuruldu. Tabii kurulma sebebi de Kur'an. Bir arkadaş, şimdi çok yaşlı olan bu arkadaş Kur'an'a el koydu. Vermiyor. Tahir abi de vermiyor. Bu sefer bir Hizmet Vakfı şekliyle bir müessese olunca o zaman verilir diye böyle bir şey kuruldu. Bu kısası işin. Arkasından Sözler Yayın Evi'ni açtık. Nasıl açtık? Tahir Şu anda abi. devam eden sözler mi? Evet. Aynı onu siz mi açtınız? Biz açtık ülkeyi. Şu anda hala devam ediyor. Ediyor ama bizim elimizden aldılar onu. Öyle mi? İlk Tabii yani de. açılışını yapanlardan birisisiniz yani. Yani Tahir abi devrede. Hayır abi. Dedi ki bana, ahi dedi git dedi kim olduğunu söyle dedi. Yani böyle bir neşriyat evi açacağız, sen orada müdür olur musun diye değil. Müdür tayin edildin. Gittim eve. Dedim Hekimoğlu, Tahir abi beni gönderdi. Bir yayın evi açılacak, sen onun başından müdürsün dedim. Ben askerim dedim böyle. Ne emredilirse hemen dedi. Bir dedi selam çıkarın, bitti zaten asker ya kendisi de. Selam çıkarın dedi, işi bitiriyorum. Yani tamam dedim, müdürü tayin ettik dedim Tahir abi. Ne yapacağız şimdi biz? Ben kadroyu kuracağım. Ne kadrosu? Tasfihat kadrosu. Şimdi bizim neşriyat meselesi Ömer Bey Cağaloğlu'nda neşriyat yapar. Şimdi niçin Yeni Asya nizama girmiyor? Yeni Asya gazetesi heyeti. O yoldan gidiyorlar. Hem medrese bizde, hem neşriyat, hem siyaset. Hep bizde şekliyle. Karma yapıyorlar. Bir de düsturlar bakımından da kafadan gidiyorlar. Maile göre, etrafta ne görürüz ona göre gidiyorlar. Yani adı nurculuk, kendisi yaptıkları şeyin aslı nurculuğun dediği gibi değil. Tabii bunu Tahir abi şey yaptı, yani endişe etti. Devreye girdik. Biz kadromuz zaten vardı, neşriyat kadrosu, tasfihat kadrosu. Hekimoğlu devreye girdi, bir şeyle anlaştı neşriyat eviyle, yani matbaacıyla. Şu şekilde bir kayıt imzaladılar. Orada şey var, mukavele var. Bir forma benim tarafımdan basılabilir diye yazıp imzayı koymadıkça basarsanız siz ödersiniz. Yani benim orada imzam bulunacak. Tamamdır, basılabilir rüştü tavral diye. Bu sefer bu güzel bir sistem oldu, nizam oldu. Nereden başlayalım? En zor kitaptan. Nedir o? İşaret-ül İcaz. Latince, Türkçe, iç içe. Bunlar diyorlar, duyuyoruz biz. Bunlar neşriyat yapamaz. Biz yokken neşriyat yapabilirler mi? Yeni Asya kadrosu diyorlar. Biz şamua kağıt, yani kaliteli, İşaret-ül İcaz'ı meşin cilt bastık piyasaya çıkardık. Baktılar ki oho bizi geçtiler. Hekimoğlu devrede o işin tecrübeli birisi. Tasfiyattaki sizin şey ne? Kaynak? Yani sizdeki tasfiyatı ne Bizdeki kaynaklar bende. Zübeyir bana verdi. Aslında Zübeyir Asıllar bende. Tabii. Bana verdi ve ben gidiyorum demek istedi. Yani demedi de öyle bir şey. Bu bizim tarzı kaldırmaya çalışacaklar dedi. Dikkat et dedi bana. Ben de tamam dedim. Tamam da tabii o zaman şimdiki bildiğim gibi münafık ceryanın bu kadar azgınlığını ve sinsiliğini bu derecede düşünmüyordum. Biliyordum da. Yani de bu dersleri yapıyordum, neşriyat yapıyordum da. Şimdi çok daha acayip bir vaziyette ortada bulunuyorlar bunlar. Onun için tabii biraz daha temkinli gidiyorum. Sonra işte başladık yani neşriyata. Bize bir mektup gönderdiler. Bu Yeni Asya gazetesi. Ama işlerinde birisi vardır. Sonradan içine giren bütün Yeni Asya'yı ele geçirip nurculuk adı altında nurculuğa ters yolda yürüten bu adam. Para bol. Yeni Asya'da paraya çok evet diyor. O kişi bu bizim bildiğimiz Mehmetlere bir mektup yazdırıyor. Tahir abiye hitaben. Yani biz İstanbul'da Neşriyat Dairesi'nde işleri bilen böyle bir hizmet ehliyiz. Bizi devre dışı bıraktınız. Şimdi biz neşriyat devam ettiriyoruz. Bunlar yok. Bunlar bize gelemez. Yani yanaşamaz bile. Ama Neşriyat Evi devam ediyor. Sözler. Abdullah bin üzerine yaptık onu. Resmi olduğu için. Bunlar şimdi mektup gönderdi. Mektubu bana verdiler Tahir abi onlar. Baktım o adam, biz gizli karşı karşıyayız aslında o adamla. O adam o tarafta, biz de bu abiler tarafında. O adam beni iyiden iyiye biliyor. Kafaya taktı bana şimdi o. Tabii o adam kim diyeceksiniz, onu demeyin siz çünkü bu
açığa çıkartmak iyi değil. Bilenler biliyor. Şimdi Yeni Asya'yı ikiye böldü. 282'de. Şimdi bu Yeni Asya tarafında değil de öteki tarafta kaldı bu. Bölen kişi. O zaman Yeni Asya buna adını verdi. Münafık diyor şimdi. Ama Badal Harabul Basra. Ve de hizmet ve düsturlar hesabına değil, tarafgirlik diye cihetinden gelen o tarafta o, bu tarafta bunlar. Derken mektuba baktım. Oturdum mektup yazdım. Mektubun altında gene Tahir abi falan şimdi malum imzaları koydum. Okudum Tahir abiye. Tamam dediler. Gönderdik. Gönderdiğimiz muhataplar bize zahirden bize mektup gönderen malum kişiler işte bu Orta Asya'nın heyeti. Dedim sizi mektupta yazdım. Sizi dışarı atmadık. Tabii abiler diyorlar şimdi Tahir abi tarafı. Siz bizimle çalışmak istiyorsanız sizi davet ediyoruz. Ancak hem geniş daire ve siyaset ve gazete hem Salih Nur beraber olmaz. Siz o işleri bırakacaksınız. Eski bizim medrese hayatımızdaki gibi geleceksiniz. Biz size, şimdi başa geçici falan değil. Biz size uygun hizmet dairemizde bazı işleri yürütmek için vazife vereceğiz. Bunu kim kabul eder? Böyle yazıyorum ben. Niye? Abisi abidir. Sen abi değilsin ki. Ne ortaya çıkıyorsun? Sen abiysen o zaman ben de abiyim. Yani ne var yani? Tabii yazan ben olduğumu biliyorum. Biliyorlar. Ama ya benim adım yok orada. Bunlar görüşüyorlar. Bunlara karşı biz bir ihtilal yapacağız diyorlar. Beyaz ihtilal. Bizim haberimiz yok ihtilalden. Tutuyorlar bunlar 5-6 tane küçük kitaptan, yani küçük sözler, böyle işte İhlas-ı Kuvvet gibi kitaplardan 5-6 tane hazırlıyorlar, basıyorlar. Kapağına da Yeni Asya Yeni Asya Yayınları diye yazıyorlar. Eşi Salih Nur Yeni Asya Yayınları olur mu? Eşi Salih Nur Yeni Asya Yayınları olur mu? Ben yaptım demiş ya Bektaşi. Oldu demiş. Ve bunu 5-6 kitabı birden piyasaya yapıyorlar. Çok sinsi ve gizli yapıyorlar bunu. Hiç kimsenin haberi olmuyor. Birden bir piyasa. Biz hemen haber kitaplar geliyor. Yeni Asya Yayınları, küçük sözler. Ne bir şey olur mu küçük sözler? İhlas Risalesi. Bayram abi pür şiddet Ankara'dan hemen İstanbul'a geliyor. İşte oturuyorlar, birleşiyorlar bizim Tevruz'da. Bayram abi, Sungur abi püskürüyorlar. Biz onlara göstereceğiz diyorlar. Ben dedim ki bunlar komitecidir. Bunların arkasında komite var. Siz bunlarla başa çıkamazsınız. Siz masa konuşmasına geçmeyiniz. Mağlup olursunuz. Biz bildiğimiz bu hizmetimizi yürütelim. Millet seçilir. Bu iyi niyetli olanlar bu sizin tarafınızdaki faaliyete, nurculukla devam ede gelen hizmet şekline gelirler. Diğerleri zaten lazım değil Salih'in. Ona bakarsınız dedi. Yok dediler. Gideceğiz bir falan keseceğiz bunları. Peki ya Allah. Gittiler. Onlar gittiler masada oturdular. Sungur abiyle Bayram abi esir alındı savaşta. Masa savaşında. Hayda. Bu sefer ciddi bir mesele ortaya çıktı. Biz neşriyatı devam ettiriyoruz ama dur bakalım ne gelecek başımıza. Bu adam bir şeyler hazırlıyor bizim başımıza bir şey yapmak için, külah geçirmek için. Bir gün geldiler dershaneye. Adlarını demiyorum şimdi işte bu Yeni Asya, Orta Asya mensupları. Teklif getirdiler. Dediler ki bu Sözler Yayın Evi'nin hukuki sahipliği Abdullah abi'de olmaz. Ya Sungur abi'de olacak. Sungur abi ele aldılar ya. Sungur abi, Abdullah abi de kızıyor. Ne yaparsanız yapınca bırakıyor. Olur mu? Olur mu? İşte öyle yapıyor işte. Bu sefer bizim neşriyat evimiz, Sözler Evi, yayın evi Orta Asya'nın eline geçiyor. Evet. Ve şimdi tekrar oturduk. Ne yapacağız şimdi? Biz bu gelişken ama siyasetle diyaneti yani hizmet-i nuriye, manevi dünyayı iç içe yapıyorlar bunlar. Berbat ediyorlar. Olacak bir iş değil bu. Zübeyir abi bu cihette de galiba bunlara karşı zaten çok şiddetli davranıyordu. Bu sefer dedik ne yapalım? Yeni bir yayın evi açalım. Başına kimi koyalım? Başına Badullu'yu koyalım. Badullu'yu getirdik Urfa'dan. Envar Neşriyat adını taktık. Bizim kadrim şimdi neşriyatı Cağaloğlu'ndan devam etmek için ben Cağaloğlu'na gitmem.
Benim şeyim yerim Cağaloğlu değil. Benim yerim dershane. Zaten tahsilat da benden olacak. Gene aynı şey. En sıkıcı iş. Matbaa işi bir şey değil ya. Matbaa işi kolay, verirsin bir şey. Verirsin parasını, kitapları depoda koyarsın. Ne kadar. Ondan sonra Badırlı geldi ama Badırlı fazla böyle şeye gitti. Masraflı şatafatlı bir şeye girdi. Masraflar yaptı derken 80 ihtilali geldi. Karıştırıyorum bunu. Bir ihtilal geldi. İhtilal gelince neşriyat durdu. Neşriyat durunca Badırlı'nın borçları ödenemez hale geldi. Böyle bazı şeyler oldu o arada. Durumlar oldu. En nihayet Envar Neşriyatı Ahmet abinin kendi üzerine aldı. Kim? Ahmet Aytimur. Şu anda işte oradan devam ediyor. Küçük sürede genç evi alırsınız oradan.